guys, di video kali ini aku membuat Gucci collection. So let's get started. Pertama aku punya lomba-lombanya slow. Next yang kedua aku punya apple. Ini enggak slow, tapi dia enggak slow banget. Dan dia di fake di sini. Pineapple pen. Next untuk yang ketiga. Yang ketiga aku punya milk bottle. Warna biru. Dia slow banget. I like you. Next yang keempat. Yang keempat aku punya mini burger. Ini ada dua, tapi beda muka. Next yang kelima. Kelima aku punya ini apa namanya? Komen aja. Hah? Gak tahu, komen aja. Nggak tahu, kalau kalian tahu bisa di komen ya. Dan ini ada warna pink dan ada warna orange. Ini kayak poka-poka udah digigit. Oh ya, next yang keenam. Yang aku punya apa? Emoticon ban. Ini nggak terlalu slow. Next aku punya Hello Kitty waffle. Kak, tadi aku bilang ngambil file kamu loh. Dan agak slow ya. Cuma file karena anda. Aku punya flower ke donat. Kan yang kata itu kamu udah agak slow. Ambil apa? Enggak suka. Kayak warna donat. Dan ini atasnya aku beli yang warna kuning. Kan tadi kan aku baru kan anda doang. Terus tadi aku langsung mandi. Tadi itu. Next. Aku punya medium ice cream ya. Mini ice cream. Ini juga slow. Gak terlalu slow sih. Ya, next. Aku punya baby chicken. Dan tangannya udah putus. Ini tangannya. Sebenarnya tangannya ada dua, satunya hilang. Dan kakinya juga ada. Ini kakinya. Nih, ya. Gemes banget aku. Maininnya gini. Baby chicken ya ini, baby chicken. Aku slow. Oh my god. Ini aku gemes banget dan warnanya aku suka gitu. Tapi tanya dia udah di fake crack. Di sini udah ada mau di fake gitu. Putus. Next yang terakhir. Aku punya suara malu. Udah collect. Itu kemana? Pulang. Oke ya. Masa kakak kasih kode? Thanks for watching. Comment, share, and subscribe. Jangan lupa di skip. Jangan lupa di follow. Instagram aku adalah Bayu Cerita Akhir. Ya, dia.